Omu kwetebeekanisiza okujaguza emyaka 25 y'obuheereza bwa Radio West, abashuku baha Radio West omuceeri gwa Kirigana hamwe n'emitwaro 30 kandi ekinihiro n'eky'okubaha 27 by'okwezi kwa 7 omwaka ogu. Eki turiho nitukora n'omuhanda gumwe gw'okugaruza bakasitoma baawe, so nitukuba twine Radio West twaba nitugigaruza nk'oku etwire netusapotinga nitwe omu marketing yaitu, kandi nitwe twagira ngu nayo obweine omukoro gwayo, reka nitwe tubasapotinge then nitwe tubagaruze ahabw'oburungi bwabo obu bakutukorera. Yes, niinyenda kusiima abashuuku SACCO abakora ekintu ky'amaani, kandi eriizooba officially twarunkinga eki barikweta ekinihiro Igura Mpata. Abakutureetera emiceeri mureete, abakutureetera ente mwebare munonga nitubasiimira kimwe. Ahabw'okuba ekyatsigara ni kimwe, ebiro 27 tukaza akakyeka okwezi kwa 7. Nimuza kwija nimushemererwa, twine abeeshongozi, twine buri kimwe kyona. Ekikuru eky'amaani hati, imwe abaturaganiise ebi mutuhaire nk'emiceeri, nitusiima n'abarikwenda kureeta ebindi. Abashuuku nibasiima Radio West ahabwa puroguraamu z'omuranzi hamwe n'okuhwera abantu okutunguuka, oteebirwe n'okubegyesa. Twaba twine ebirango byaitu, n'obu twakuba turi shuuku tukabateerera, ekirango kyaitu nikiza aha mbeho immediately bagira ki? Bakishohoza. So tugizire ngu omuringo omurundi ogu tureebeke ngu twabakwatiraho ahabw'okuba twabaheereza kiro 100 z'omuceeri, twabareetera cash y'emitwaro 30 kugira ngu baaheza kunywa barya omuceeri bafune amaizi g'okunywa, bafune akasoda k'okunywa, so mbwenu ekintu kigyende omu maisho. Nitwenda kubeebaza munonga ahabwa rukundo mpango, kandi omu muringo nigwo gumwe niinyenda kubeebaza ahakuba nibo bantu ba kabiri kuderivaringa contribution yaabo ei baatuheereza. Nitwenda kubeebaza munonga. Radio West nibasiima bariyo nibabakwatiraho omu kutebeekanisiza ekinihiro Rwigura Mpata, kandi n'abandi nimubaasa kukwatiraho Radio West omu kutebeekanisiza embaga y'omwaka egi. Tubeeta mwije mushemererwe, mbwenu abantu baasheema, abantu bantungamu, abantu bambarira ahu Shuuku SACCO eine eitaagi. Mbwenu mwije mubaase kurya aha kitereko eki eki SACCO yaitu yaatuheereza. Ahabw'omwaka ogu ekinihiro kyesirwe Rwigura Mpata kandi nikiza kubaho ebiro 27 by'okwezi kwa 7 omwaka ogu omu kishaayi Kakyeka ahabwa shiringi 10,000 gwonka. Ahabwa TV West ndi El Akiza. Tukarya omuceeri ogwo.